Wšehomócny wěčny Božo, Twój Syn, naš Knjez Jězus Chrystus, je smjerć přečerpjewši našu smjerć zničił. Po zakonju přirody nosymy we sebi wotkaz prěnjeho čłowjeka. Pomhaj nam miłosćiwje, zo bychmy Chrystusej podobni nowi čłowjekojo byli. Přez Chrysta, našeho Knjeza. Amen. Słyšimy čitanje z knihi Jezaja. Hlejće, mój wotrotk budźe wuspěšny, budźe powyšeny, pozběhnjeny a wulce nadobny. Jako so mnozy nad nim hroznje dźiwachu, tak nječłowjesce bě jeho napohlad zwohidźeny a jeho postawa njebě hižo čłowječa. Tak zadźiwajo so mnohe ludy, kralojo zawru před nim swoju hubu. Přetož budźe ja widźeć, štož njebu hišće wozjewjene, a zhonja, štož ženje hišće słyšeli njejsu. Štó by tomu wěrił, štož smy słyšeli? Komu je so wotkryło Knjezowe ramjo? Wón je narostł před nami kaž hałžka a korjeń ze sucheje zemje. Zrósta a rjanosće njeměješe na sebi. Hladachmy, ale wón njeměješe ničo na sebi, zo by so nam wón lubił. Zacpěty bě a ludźo chodźachu jemo z puća. Muž bolosćow bě wón, kiž znaješe horjo, kaž jedyn, před kotrymž zakrywaš mjezwočo, zacpěty, a nichtó jeho zajimć njeměješe. Zawěrno, naše chorosće je wón njesł, naše bolosće na so wzał. My pak smy jeho měli za biteho, kotrehož je Bóh zbił a ponižił. Wón pak bě zranjeny našich złósći dla a rozbity za naše hrěchi. Našeho pokoja dla ležeše na nich chłostanje, a z jeho pruskeljemi so my wojichmy. My wšitcy błudźachmy kaž wowcy, kóždy chodźeše swoje puće. Ale Knjez złoži na njeho winu nas wšitkich. Zakładźowachu z nim zlě, ale wón so podwoli. Njewotewrě swoju hubu. Kaž wowca, kotruž k rězu wjedu, kaž jehnjo, kotrež womjelknje před střiharjom, njewotewrě wón swój ert. Z namocu a studnistwom jeho hrabnychu. Štó by so starał wo jeho row? Wutorhnychu jeho z kraja žiwych, našich hrěchow dla bu na smjerć trjecheny. Při złóstnikach postajichu jemu row a rownišćo při bohatych. Hačkuli njeje nihdy křiwdu sčinił a ludanja njebě w jeho erće. Knjezej so zespodoba jeho z ćerpjenjemi zmjasć. Hdyž je swoje žiwjenje za winu zwoprował, wohlada potomnistwo a budźe dołho žiwy, a jawy zaměr spjelni so přez jeho ruku derje. Dokelž je jeho duša telko ćerpjeła, wohlada wón swětło a so nasyći. Přez swoje ćerpjenje rozprawni mój wotrotk mnohich a ponjese sam jich złósće. Tohodla jemu ja mnohich přidźělu a mócni připadnu jemu jako dobytwa. Za to, zo je smjerći podał swoje žiwjenje a so złóstnika dał přiličić, mjeztym zo njeseše wón winy mnohich a za hrěšnikow prošeše. Słyšeli smy słowo Bože. Wótče, do Twojeju rukow poručam swojeho ducha. Wótče, do Twojeju rukow poručam swojeho ducha. Tebi, Knježe, so dowěrjam, njedaj mi so nihdy wohańbić. Po swojej sprawnosći mje wuswobodź. Do twojeju rukow poručam swojeho ducha. Ty mje wuswobodźiš, Knježe, Božo směrny. Wótče, do twojeju rukow poručam swojeho ducha. Wšěm swojim njepřećelam sym na směch, susodźa mje hanja, znaći pak so boja. Přede mnu ćěka, štóž po puću mje zetka. Zabyty sym, spomjata kaž mortwy, sym kaž rozbite sudobjo. Wótče, do twojeju rukow poručam swojeho ducha. Ja pak so k tebi dowěrjam, Knježe, praju: Mój Bóh sy ty. Twojimaj rukomaj je mój wosud. Wutoń mje z ruki mojich njepřećelow a přesćeharjow. Wótče, do twojeju rukow poručam swojeho ducha. Rozjasni swoje wobličo nad swojim słužownikom. Wumóž mje po swojej smilnosći. Budźće sylni a zmužiteje wutroby, wšitcy, kiž so na Knjeza spušćeće. Wótče, do twojeju rukow poručam swojeho ducha. Słyšimy čitanje z lista Hebrejam. Bratřa a sotry, dokelž mamy wyšeho měšnika, kotryž je přez njebjesa přešoł, Jezusa, Syna Božeho, dźeržmy so wuznaća. Přetož nimamy wyšeho měšnika, kotryž njemóhł z našimi słabosćemi sobu ćerpjeć, ale tajkeho, kiž bu we wšěm spytowany, nimo hrěcha, runja tak kaž my. Přistupmy tohodla dowěrliwje k trónej miłosće, zo bychmy smilnosć a miłosć nadešli, hdyžkuli trjebamy pomocy. Wón je w dnjach swojeho zemskeho žiwjenja modlitwy a próstwy z mócnym hłosom a ze sylzami woprowował tomu, kotryž by jeho wot smjerće wumóžić móhł, a dla swojeje pokornosće bu wusłyšany. Hačkuli bě wón Syn Boži, nawukny z toho, štož ćerpješe, posłušnosć, a zdokonjawši so doby wšitkim, kiž su jemu posłušni, wěčne žiwjenje. Knježe Jezuso, tebi česć a sława. Knježe Jezuso, tebi česć a sława. Chrystus bě posłušny hač do smjerće, haj, do smjerće na křižu. Tohodla tež powyši jeho Bóh a dari jemu mjeno nade wšě mjena. Knježe Jezuso, tebi česć a sława. Tole dopowědawši, wuńdźe Jezus ze swojimi wučobnikami za rěku Cedron. Tam bě zahroda a wón zastupi do njeje a jeho wučobnicy. Tež Judaš, kotryž jeho přeradźi, znaješe te městno, dokelž Jezus tam často chodźeše ze swojimi wučobnikami. A Judaš zasejka hrotu wojakow a wučobnikow wyšich měšnikow a farizejow a dźěše z laternjemi, smólnicami a brónjemi. Jezus pak wědźeše wšitko, štož měješe na njeho přińć. Wuńdźe k nim a wopraša so jich: Koho pytaće? Wotmołwichu jemu: Jezusa Nazaretskeho. Jezus rjekny jim: To sym ja. Tež Judaš, jeho přeradnik, steješe mjez nimi. Jako pak jim rjekny: To sym ja, postupichu nazad a padnychu na zemju. Tuž wopraša so jich znowa: Koho pytaće? A woni rjeknychu: Jezusa Nazaretskeho. Jezus wotmołwi: Rjeknych wam, zo sym to ja. Tuž dajće pytaćeli mje tym druhim woteńć. Tak dopjelni so słowo, kotrež bě wón prajił: Z tych, kotrež sy mi dał, njejsym ani jednoho zhubił. Ale Syman Pětr, kiž měješe měć wućahny jón a rubny wotročka wyšeho měšnika a wotća jemu prawe wucho. Wotročk rěkaše Malchus. Tu rjekny Jezus Pětrej: Dyk swój mječ do nóžni. Njeměł ja z kelucha pić, kotryž je mi Wótc dał? Kurota, načolnik a židowscy słužobnicy Jezusa zajachu a zwjazachu a přiwjedźechu jeho najprjedy k Anasej. Wón bě přichodny syn Kajfasa, kiž bě w tutym lěće wyši měšnik. Kajfas pak bě tón, kiž bě Židam radźił, zo je lěpje, zo wumrěje jedyn čłowjek za lud. Syman Pětr a hišće jedyn wučobnik dźěštaj za Jezusom. Tón wučobnik běše wyšemu měšnikej znaty a zastupi z Jezusom do předwora wyšeho měšnika. Pětr pak steješe wonka při wrotach. Tón druhi wučobnik, kiž bě wyšemu měšnikej znaty, wuńdźe po rěčach z wrotarkow a dowjedźe Pětra nutř. A słužobna wrotarka rjekny Pětrej: Njejsy tež ty jedyn z wučobnikow toho čłowjeka? A Pětr praji: Ja njejsym. Tam stejachu wotročcy a słužobnicy, kiž běchu sej woheń zadźěłali, dokelž bě zyma, a wohrěwachu so. A Pětr steješe tež při nich, so wohrěwajo. A wyši měšnik so nětko Jezusa prašeše za jeho wučobnikami a jeho wučbu. Jezus wotmołwi jemu: Ja sym zjawnje před swětom rěčał. Ja sym stajnje w synagoze a w templu wučił, hdźež so wšitcy Židźa schadźuja, a tajnje njejsym ničo rěčał. Što so mje prašeš? Prašej so tych, kotřiž su słyšeli, što sym rěčał. Hlej, ći derje wědźa, što sym jim prajił. Hdyž bě wón tole rjekł, kljesny jedyn z přitomnych słužobnikow Jezusa, prajo: Tak wotmołwješ wyšemu měšnikej? Jezus wotmołwi: Jeli sym što wopačne prajił, dopokaž mi njeprawdu. Jeli pak bě to prawda, za čo mje to biješ? Annas pósła jeho zwjazaneho k wyšemu měšnikej Kajfasej. Syman Pětr tam steješe a wohrěwaše so. To woprašachu so jeho: Njejsy tež ty jedyn z jeho wučobnikow? Wón zaprě a rjekny: Ja njejsym. Jedyn z wotročkow wyšeho měšnika, přiwuzny toho, kotremuž bě Pětr wucho woćał, zawoła: Njejsym će ja z nim we zahrodźe widźał? Tu Pětr znowa zaprě a hnydom zaspěwa honadź. Nětko wjedu Jezusa wot Kajfasa do sudneho domu, běše zahe rano a woni njezastupichu do pretorija, zo bychu so njewomazali, ale zo bychu jutrowne jehnjo jěsć móhli. Tu přińdźe Pilatus k nim won a rjekny: Kajku skóržbu maće na toho čłowjeka? Woni wotmołwichu jemu: Hdy to złóstnik njebył, njebych přepodali. A Pilatus jim rjekny: Tak wzmiće sej jeho a sudźće wy po wašim zakonju. Židźa pak wotmołwichu: My nimamy prawa někoho morić. Tak měješe so dopjelnić słowo Jezusa, z kotrymž wón woznamjeni, na kajku smjerć wón wumrěje. Pilatus woteńdźe znowa do pretorija, da Jezusa zawołać a wopraša so jeho: Sy ty kral Židow? Jezus wotmołwi: Prajiš to sam wot so, abo su ći to druzy wo mni rjekli? Pilatus wotmołwi: Sym ja Žid? Twój lud a wyši měšnicy mi će přepodali su. Što sy ty skutčił? Jezus wotmołwi: Moje kralestwo njeje z toho swěta. Hdy by moje kralestwo z toho swěta było, to bychu moji słužownicy wojowali, zo bych Židam přepodaty njebył. Ale moje kralestwo njeje wottud. Na to rjekny jemu Pilatus: Potajkim sy ty tola kral? Jezus wotmołwi: Ty prajiš, haj, ja sym kral. K tomu sym so narodźił a na swět přišoł, zo bych prawdźe swědčił. Kóždy, kiž je z prawdy, słyši mój hłós. Pilatus jemu praji: Što je prawda? A hdyž bě to prajił, přińdźe wón znowa k Židam a rjekny jim: Ja žaneje winy na nim njewuslědźu. Je pak pola was wašnje, zo wam na jutry jednoho z jastwa pušću. Chceće-li nět, zo wam krala Židow pušću? A započachu znowa rěčić: Toho nic, ale Barabasa. Barabas pak bě rubježnik. Nětko wza Pilatus Jezusa a da jeho šwikać, a wojacy spleći krónu z ćernjemi, stajichu ju jemu na hłowu a woblečechu jeho z purpurowym płašćom a hnachu: Witaj, kral! Witaj, kralo! Luby kralo Židow! A plistowachu jeho. Tu wuńdźe Pilatus zaso won a rjekny jim: Hlejće, wjedu wam jeho, zo bysće spóznali, zo ja žaneje winy na nim njewuslědźu. A Jezus pak přińdźe w ćernjowej krónje a purpurowym płašću, a Pilatus praji: Hlejće, čłowjek. Hdyž wšak jeho wyši měšnicy a słužobnicy wuladachu, rejachu a škrěčachu: Křižuj jeho, křižuj jeho, křižuj, křižuj! Pilatus jim praji: Dźiće, wzmiće sej a křižujće jeho, přetož ja žaneje winy na nim njenańdu. Židźa jemu wotmołwichu: My mamy zakoń, a po zakonju ma wumrěć, dokelž je so za Syna Božeho sčinił. Hdyž Pilatus tute słowa wusłyša, naboja so hišće bóle a zastupi znowa do pretorija a praji Jezusej: Wotkel ty sy? Jezus pak jemu njewotmołwi. Tuž praji Pilatus jemu: Nochceš ze mnu rěčeć? Njewěš ty, zo mam móc će pušćić a mam móc će dać křižować? Jezus wotmołwi: Ty by žaneje mocy njeměł nade mnu, hdy by ći z wysoka data njebyła. Tohodla ma wjetši hrěch tón, kiž je mje tebi přepodał. Wothud pytaše Pilatus jeho pušćić. Židźa rejachu: Jeli toho pušćiš, njejsy knježowy přećel, přetož kóždy, kiž so za krala wudawa, přećiwi so knježowej. Hdyž bě Pilatus tute słowa zasłyšał, přiwjedźe wón Jezusa won a posedźe so na sudny stoł na městnje, kotrež rěka Litostratos a hebrejsce Gabbata. Běše dźeń jutrowneho přihotowanja wokoło 6. hodźiny, a wón praji Židam: Hlejće, waš kral. Woni pak zarejachu: Křižuj jeho, křižuj jeho, křižuj, křižuj! To Pilatus jim praji: Wašeho krala mam křižować? Wyši měšnicy wotmołwichu: Nimamy krala, chiba knježora. Tuž jim jeho přepoda, zo bychu jeho křižowali. A woni wzachu Jezusa a dowjedźechu jeho won. Sam njeseše wón swój křiž a dóńdźe na městno, kotrež rěka Nopawišćo a hebrejsce Golgota. Tam křižowachu jeho a z nim dweju druheju z wobeju bokow, Jezusa pak srjedźa. Pilatus da tež napis hotowić a na křiž připjeć, a tam bě napisane: Jezus Nazaretski, kral Židow. Tutón napis čitaše wjele Židow, dokelž bě městno, hdźež bu Jezus křižowany, blisko města. A wón běše napisany hebrejski, łaćonski a grjekski. Tu prajichu wyši měšnicy Židow Pilatej: Njepiš: Kral Židow, ale štož je wón sam prajił: Ja sym kral Židow. Pilatus wotmołwi: Štož sym napisał, sym pisał. A wojacy pak Jezusa skřižowawši, wzachu jeho zwjeršnu drastu, rozdźělichu ju na štyri dźěle, kóždemu wojakej dźěl, a tež suknju. Suknja pak njebě šita, ale přez cyło tkana. Woni rjeknychu mjez sobu: Njeroztorhajmy ju, ale losujmy wo nju, čeja budźe. Tak so dopjelni pismo, kotrež rěka: Rozdźělichu moju drastu mjez sobu a wo moju suknju losowachu. A wojacy to tež činichu. Při Jezusowym křižu stejachu jeho mać a jeho maćerje sotra Marija Kleofasowa a Marija Madlena. Jezus wuhladawši swoju mać a wučomnika, kotrehož lubowaše, tam stejo, rjekny maćeri: Žónska, hlej, twój syn. Potom rjekny wučomnikej: Hlej, to je twoja mać. A wot teje hodźiny wza ju wučomnik k sebi. Potom Jezus wědźo, zo je wšitko dokonjane, zo by so pismo dopjelniło, rjekny: Mi chce so pić. Steješe tam sudobjo połne kisała. Woni pjelnjachu hubicu z kisałom a tyknywši ju na hizopowu sćinu, podachu ju jemu k hubomaj. Hdyž bě Jezus kisało přijał, rěkny: Dokonjane je. A pochiliwši hłowu, wudycha dušu. Lubi bratřa, lube sotry, dźensa su woprawdźe zrudne a bolostne chwile. Myslimy na ćerpjenje Knjeza, na jeho ćělne ćwěle a rany, ale wosebje na jeho zrudobu přeradźenja a wosamoćenja dla. A naposled přińdźe ta hanibna smjerć. Wšo zda so tak, jako by so poslednja nadźija rozpłonyła, zo su wšě plany a lubjenja, kotrež ludźo z Jezu Chrystusom wjazachu, nimo. Tón, do kotrehož někotři wěrjachu a widźachu w nim Mesijasa, wuzdrowićela, profeta, je zemrěł. A k tomu wón zemrě na jara hanibne wašnje, mjenujcy na křižu. Samo Swjate Pismo praji we knize Deuteronomium, zo tón je wot Boha poklaty, kiž wisa na drjewje křiža. Što wjace móžeš k tej tragediji rjec? Snano su tež mjez nami někotři, kotřiž nazhonichu we swojim žiwjenju podobnu horku tragediju, abo zo ćerpja runje tak jara, zo so jim dno pod nohomaj wotsunje, zo začuwaja njewěstosć a strach. Čłowjek, kotryž swój wulki, wosobinski křiž nazhonja, widźi jeno ćmu a žadyn wupuć. Zawěrno, křiž njeje ničo rjane. Tole je pak, lubowani, jenož ryzy čłowjeske rozumjenje křiža. Z Božeje strony wupada křiž cyle hinak. Přisłowo dźě praji, hdyž čłowjek hižo žadyn wupuć njewidźi, widźi Bóh jich tysacy. Potajkim, hdyž zda so čłowjekej křiž pěća kónc wšeho, je pola Boha křiž spočatk jeho skutkowanja, je něšto dobre. Štož běše Židam dotal pohóršk a Grjekam hłuposć, sčini Bóh jako znamjo wumóženja, jako znamjo dobyća nadźije. Runje tole je logika křiža. Za nas, kotřiž wěrimy, rěka křiž Boža mudrosć a móc. Hišće wjace, mamy so we křižu Jezu Chrysta hordźić. A hišće wjace, mamy so samo radować. Přetož přez tónle křiž, haj přez Jezusowu smjerć smy wumóženi a wuswobodźeni. Přetož na křižu je naš Mišter swoju krej přelał a tak wopor wujednanja podał, a k tomu daruje nam wotewrjene njebjesa, daruje cyrkej, sakramenty a połnosć hnady. Je naše křesćanstwo bjez křiža móžne? Ně, njeje móžne. Tak kaž je tehdy Chrystus na křižu ćerpěł, tak my jako jeho naslědnicy njesemy swój wšědny křiž ćerpjenjow a bolosćow, woporow a nadawkow. Naš Knjez je tehdy a tež dźensa realistisce prajił: Chce-li štó za mnu kročić, njech zaprěje sebje samoho a njech wozmje swój křiž a mje sćěchuj. Haj, do njebjes wjedźe puć wšědnych křižikow. Wěsta swójba, štyri dźěći, bu wot křiža potrjechena. Nan bě skorjeł. Wón zhoni wot lěkarja, zo ma tule chorosć, pod kotrejž ćerpi hižo něšto měsacow, mjenujcy rak. A zo njeje nadźije, zo so wuzdrowi. Wony muž měješe telko planow z nowej chěžku, z jězbami do wukraja a z nowym dźěłom. Tuž so nětko hnjewa a přemjetuja so w nim wšelake začuća a mysle. Wón je samo spytowany na Boha swarjeć. Wón boji so předstawy, kak wuńdźe jeho swójba bjez njeho, mandźelska a štyri dźěći, kotrež hišće do šule chodźa. Něšto jemu šiju dźernje. K wujednanju z Bohom a ke připóznaću Božeje wole pak bě wječor přišoł. Runje hdyž so wječor modleše, pohlada wón na křiž, kiž wisaše na sćěnje dobreje stwy. Tónle křiž běše tam hižo cyłe lěta wot spočatka jeju mandźelstwa, ale runje tutón wječor pohlada muž na njón někak prěni raz. W tym wokomiku rozeswětli njebjeska jasnosć jeho wutrobu. Spózna mjenujcy, zo je tón, kiž je na křiž spjaty, jemu jara podobny. We Jezusu zezna muž sebje samoho. Tuž je so wón z Bohom wujednał. Dopomni so samo na słowa z lista Galatam: Sym sobu křižowany z Chrystusom. Potom běše jemu lóže a zmuži so dale žiwy być, njehladajo na swój křiž a bližacu so smjerć. Lubowani, njesměmy raj na zemi wočakować. We stawiznach běchu druhdy wjednicy abo ideologije, kotrež nam paradiz lubjachu. Jich skónčenje běše přeco předwidźeć. Žiwjenje njerěka pytanje wužiwanja a zwoprawdźenje sebje samoho. Woprawdźite žiwjenje rěka njesć z Chrystusom křiž, křiž słužby a nadawkow. Tele dny myslu wosebje na lěkarjow a chorobne sotry, na předawarjow we kupnicach, haj na wšitkich tych, kotřiž wukonjeja nuznje trěbnu słužbu, stajejo swoju zdrowotu na hrački. Křiž je njewobeńdźomny. Wažne je, zo my jako křesćenjo swój křiž prawje přiwozmjemy a jón njesemy. K tomu praji jedne naše přisłowo: Křiž so lóško njese, hdyž je wěra sylna. Zdobom wěrimy, zo so runje přez ćerpjenje a křiž Jezusej bližimy. Čim bliže chcemy pola Knjeza być, ćim bóle dyrbimy při křižu stać. Tež Marija, jeho mać, dyrbješe pod křižom swoje ćerpjenje woptać. To je nam wulki tróšt. Puć křiža, wopora, ćerpjenja a wosamoćenja njeje jednory. Wěra skići pak nam slubjenje, wo kotrymž móža njewěriwi jenož sonić. Jezus mjenujcy praji: Jeli wostanjeće we wěrje a lubosći krući, jeli zmužiće budźeće ze mnu křiž njesć, jeli wutrajeće w nadźiji, dobudźeće wěčne žiwjenje. Amen. Modlmy so, bratřa a sotry, za swjatu Cyrkej Božu, zo by jej naš Bóh a Knjez pokoj, jednotu a škit po wšej zemi darił, nam pak dał w měrnym a pokojnym žiwjenju Boha, wšehomócneho Wótca, chwalić. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny, wěčny Božo, kiž sy w Chrystusu wšitkim ludam swoju krasnosć zjewił, haj skutki swojeje miłosće, zo by twoja cyrkej po wšěm swěće rozšěrjena, z njepowalnej wěru twoje mjeno wuznawajo trała, přez Chrysta, našeho Knjeza. Amen. Modlmy so za našeho bamža Franciskusa, zo by jeho Bóh, naš Knjez, kiž je jeho wuzwolił za prěnjeho mjez biskopami, stroweho a ćiweho zdźeržał w swojej swjatej cyrkwi jako nawodu Božeho ludu. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny, wěčny Božo, na twojej woli wšitko zaleži. Wusłyš nas a zachowaj we swojej lubosći našeho bamža Franciskusa, zo by wón křesćanski lud posylnjał we wěrje a jón wjedł po twojich pućach, přez Chrysta, našeho Knjeza. Amen. Modlmy so tež za našeho biskopa Heinricha, za wšěch biskopow, měšnikow, diakonow, za wšěch słužownikow cyrkwje a za wšón lud Boži. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny, wěčny Božo, twój Duch poswjeća a wožiwja wšu cyrkej. Prosymy će za wšě jeje stawy, daj, zo bychu ći wšitcy we swojim powołanju swěrnje słužili, přez Chrysta, našeho Knjeza. Amen. Modlmy so tež za wšitkich bratrow a sotry, kotřiž do Chrystusa wěrja. Naš Knjez a Bóh njech jich škita a wjedźe po puću prawdy do jednoty swojeje cyrkwje. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny, wěčny Božo, jenož ty zamóžeš přewinyć šćěpjeńcow a zachować jednotu. Smil so nad twojim křesćanstwom, kotrež je poswjećene z jednej křćeńcu. Zjednoć nas w prawej wěrje a zwjazaj nas we swojej lubosći přez Chrysta, našeho Knjeza. Amen. Modlmy so tež za tych, kotřiž Boha njeznaja, zo bychu sprawnje za prawdu pytali a tak Bohu dóšli. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny, wěčny Božo, Stworićelo wšitkich čłowjekow, Ty sy jeničke dobro a w Tebi je prawy pokoj. Smiluj so nade wšěmi, kotřiž Tebje njeznaja. Daj, zo bychu Tebje pytali a w Tebi pokoj nadešli. Njech njehladajo na wšelake ćeže spóznaja znamjenja Twojeje lubosće. Twoji wěriwi pak njech z dobrymi skutkami swědča za Tebje, jeničkeho wěrneho Boha, Wótca wšitkich ludźi, přez Chrysta, našeho Knjeza. Amen. Modlmy so tež za wšitkich knježacych. Naš Knjez a Bóh njech wjedźe jich wotmysle po swojej woli, zo bychu so prócowali wo měr a swobodu wšěch ludźi. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny, wěčny Božo, w Twojej ruce wotpočujetej wosud a prawo ludow. Hlej mile na tych, kotřiž nad nimi knježa, zo bychu wšudźe na swěće hajili wěstotu a pokoj, dobro wšitkich ludow a swobodu wěry, přez Chrysta, našeho Knjeza. Amen. Modlmy so wšehomócnemu Wótcej za wšitkich, kotřiž su w tutych tydźenjach ćežko schorjeli, za wšitkich, kotřiž maja strach a so wzajomnje starosća, za wšitkich, kotřiž so wo chorych staraja, jich lěkujo a hladajo, za wšitkich slědźerjow, kotřiž za škitom a lěkarstwom pytaja, za wšitkich, kotřiž maja rozsudy tworić a so zasadźuja na dobro towaršnosće, ale tež za tak mnohich, kotrychž je smjerc ze zemskeho žiwjenja wutorhnyła. Bóh, naš miły Wótc, njech wotewza chorosće, wuzdrowi chorych a da jim rejacym wěčne žiwjenje. Zhibujmy kolena. Stańće. Wšehomócny, wěčny Božo, Ty sy naš wućek a naša sylnosć. Mnohe generacije su Tebje mócneho nazhonili jako pomocnika we wšěch nuzach. Pomhaj wšěm, kotřiž pod tuchwilnej krizu ćerpja, a skrućuj we nas wěru, zo dźeržiš wšitkich we swojimaj rukomaj. Zemrětych pak přiwozmi do swojeho raja, hdźež su pola Tebje wěsći. Přez Chrysta, našeho Knjeza. Amen. křiža, na kotrymž wisało zbožo swěta. Póńće, klakajmy a kłóńmy so Móžnikej swěta na křižu. Hlejće drjewo křiža, na kotrymž wisało zbožo swěta. Póńće, klakajmy a kłóńmy so Móžnikej swěta na křižu. Hlejće drjewo křiža, na kotrymž wisało zbožo swěta. Póńće, klakajmy a kłóńmy so Móžnikej swěta na křižu. Ludo mój, što sčinich ći, z čim će zhurdźich wot mołmi? Ja z Egypta wołach će, ty pak na křiž kładźeš mje. Swjaty Božo, swjaty Božo sylny, swjaty Božo njesmjertny, smil so nad nami. Faraonej wudrěch će, za to přeradźi ty mje. Ja zběch prěnjo rodźeny, a ty za to šwikaš mje. Swjaty Božo, swjaty Božo sylny, swjaty Božo njesmjertny, smil so nad nami. Přewodźach će přez morjo, ty mi přez hłowu trogno, mróčeli před tobu dźěch, ty sej čini ze mnu směch. Swjaty Božo, swjaty Božo sylny, swjaty Božo njesmjertny, smil so nad nami. Ja Ja će žiwjach w pusćinje, ty mi wjedźeš žiwjenje. Wodu dach ći ze skjawy, mi twój žołdź je surowy. Swjaty Božo, swjaty Božo sylny, swjaty Božo njesmjertny, smil so nad nami. Ja ći dach kraj bohaty, ty mi da křiž drjewjany. Darich stoł ći kralowski, ty mi pluwaš mjez woči. Swjaty Božo, swjaty Božo sylny, swjaty Božo njesmjertny, smil so nad nami. Po spomožnych přikazach a bójskim rozwučenju zwažimy sej spěwać. Wótče naš, kiž sy w njebjesach, swjeć so Twoje mjeno, přińdź Twoje kralestwo, stań so Twoja wola, kaž na njebju, tak na zemi. Wšědny chlěb naš daj nam dźens, wodaj nam naše winy, jako my tež wodawamy swojim winikam. A njewjedź nas do spytowanja, ale wumóž nas wot złeho. Amen. Wumóž nas, Knježe, wote wšeho złeho a daj mile pokoj našim dnjam. Smil so nad nami a pomhaj nam, zo bychmy wot hrěcha přeco swobodni a přede wšěm zamućenjom wěsći wočakowali zbóžnu nadźiju a přichad našeho Zbóžnika Jězu Chrysta. Přetož Twoje je kralestwo a móc a krasnosć na wěki. Amen. Hlejće, Jehnjo Bože, kotrež zběra hrěchi swěta. Knježe, njejsym hódny, zo by zastupił pod moju třěchu, ale jeno praj słowo a wuzdrowi so moja duša. Módlmy so. Wšechomócny, wěčny Božo, přez smjerć a zrowastanjenje swojeho Syna sy nas wukupił. Zachowaj nam, štož sy nam miłosćiwje darił, zo bychmy wobdźěliwši so na swjatym woprawjenju, tebi swěrni słužili. Přez Chrysta, našeho Knjeza. Amen. Požohnuj, Knježe, bohaće swój lud, kiž je w nadźiji na zrowastanjenje woswjećił wopomnjenje smjerće twojeho Syna. Wodaj jemu wšu winu a zwjesel jón, zesylń jón we swjatej wěrje a dowjedź jón do wěčneho wumóženja. Přez Chrysta, našeho Knjeza. Mój Jězus, měj so nade mnu, wolož moju wutrobu, wozbaw ty mje. Tam hdźež će z njebju přewołu, swojej swjatej wutrobje schowaj sej mje. A sćišak moju wutrobu, prošu twojej podobnu zbóžnikomoj. Spal moju hidu z lubosću, z kotrejž za nas wumrěł sy, Kral na křižu. Tu ćěło leži, zbóžnik mój, to boli mje a wróći. Pój, duša moja, bliže pój, a njehladaj na ludźi. Lěpo njesmělny před w chłódnym rowje leži tu, kiž dźerži mje a žiwi. Preč je wša rjanosć wobliča, mój Jězus, wšón sy blědy. Haj, krasnosć je ći zašła wša, su wšudźe najsłódniše je do wótrawy rana. Kak móžno bě, zo smo hrěchu će, Jězu, Mištrje swjaty, za hrěchi swěta ležiš tu, tež ja sym winowaty. Hobych ja móhł so cyły dać a z tobu dać so pohrjebać a z tobu wěčnje wostać. Njech dźakliwy ći zbóžniko ja twoje rany košu, ze swojej prizmy, Jězuso, mi dušu, to će prošu. How změkč mi moju wutrobu, ju překroj swojej lubosću, njech, Knježe, so ći lubi.